Mejuah-juah ras selamat pagi man banta kerina kekelengen Tuhan. Mari sikataken bujur man Tuhan i bas perkuah ateNa, banci denga kita iberekenNa semangat si mbaru, janah ngataken bujur kita man Tuhan. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 1. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu e me kap terang i bas kami ndalani kegeluhen kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah kami pe erdalan i bas terang, i bas kegelapen doni enda. JadikenNdu kami jadi anak-anakNdu si terang, janah pe eteh kami kai sura-sura Tuhan si harus ibahan kami, gelah kai pe ibahan kami, ilakuken kami, tetaplah gelar Tuhan termulia. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami erpengendes man baNdu. Amin. Nande bapa senina ras turang, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si nibuat i bas kitab Matius bindu 14, Matius bindu 14 ayat 29 seh ayat 30. Iogeken kami man banta kerina. Nina Jesus, "Marilah." E maka nusur Petrus i perahu e nari, erdalan ia i babo lau ndahi Jesus. Tapi asum igejapna meter angin, mbiar ia, jenari menam pe ia gedap. Perbahan si e serko ia nina, "O Tuhan, sampati aku." Tema si seh man banta e me kap, "Teklah kam." Lit lagu Karo me, "Teklah kam man bangku," nina. I bas si enda kekelengen Tuhan, teklah kam. Tuhu nge kita tek man Tuhan. Adi ngerana kita kerna kisah Petrus uga ia erdalan i datas lau, e me kap gambaren nyata uga perdalanen kinitekenta tep-tep wari. I bas Jesus ndilo Petrus guna ia pang melangkah keluar i bas perahu nari, arah perahu nari. E, banci kataken sesuatu yang tidak masuk akal secara logika, me bage. Air bukan tempat untuk berjalan, kan begitu ya. Tapi kiniteken si erbahan Petrus banci erbahan si mustahil. Erbahan hal yang mustahil. E maka langkah pertama Petrus e me kap langkah iman. Labo itimaina gelah kerina enda aman. Labo itimaina i, adi banci angin e teneng lebe makana aku erdalan datas lau enda, labo. Tapi enda ngajarken iman seringkali dimulai dengan keberanian untuk melangkah. Bahkan ketika kondisi lenga bo sempurna. E maka kisah enda labo i bas si enda saja mis ngadi. Tapi ketika Petrus mulai memperhatikan angin dan ombak, rasa takut masuk, kan begitu ya, secara manusiawi kan. Fokusna enggo ka berubah, bergeser dari Yesus kepada keadaan. Dan saat itulah ia mulai tenggelam. Mis gedap ia. Ndai enggo yakin kel ia, pang ia darat perahu nari. Ce, langkahkenna kan nahena ku lau. Erdalan ia, tek ia. Tapi ketika dia memperhatikan, ih, angin semakin kencang. Ih, ombak. Fokusnya tidak lagi ke Yesus. Kemudian ia gedap. Ntah pe, bage ka nge kegeluhenta si rusur terjadi i bas kita, kekelengen Tuhan. Saat kita fokus kepada Tuhan, hati kita dipenuhi dengan keyakinan. Tapi ketika perhatian kita beralih ku gelarna perbeben, janah kebiaren e kap banci muat kedamen si lit i bas kita. Janah lit keragun, lit kecemasan, dungna kai? Dungna kita gedap i bas situasi beban kegeluhenta. Hal yang menarik e me kap respon Petrus i bas ia enggo gedap. Labo ia pura-pura kuat, ya. Bukan dia berpura-pura kuat. Ia tidak mencoba menyelamatkan diri dengan kekuatannya sendiri. Tapi kai nina, "Tuhan, sampati aku," nina. Dan Yesus segera mengulurkan tangannya. E kap kabar baik, Berita Si Meriah man banta, bahwa iman bukan berarti kita tidak pernah takut atau jatuh. Bahkan Petrus pun, murid Yesus, mengalami yang namanya kejatuhan. Tapi yang terpenting, bagaimana kita berseru ketika kita jatuh, ketika kita tenggelam. Maka, nande bapa senina ras turang, teklah kita man Tuhan. Tidak ada yang sia-sia ketika kita percaya kepada Tuhan. Tetaplah erdalan ras Tuhan, gelah kita pe ndatken kedamen. Mari, situtup renungenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 283. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas kataNdu si enggo ndekehken kami, o Tuhan. Tetap ibimbingndu kami, iajarindu kami, Tuhan. Gelah kami tetap tek man baNdu i bas keadaan si guapana pe, kai pe si terjadi, angin, badai, ntah pe kai hal-hal si menimpa kegeluhen kami, tetap fokus kami mengarah ku Kam, Tuhan. Labo bene fokus kami, sebab adi kami yakin, adi kami tek, adi kami fokus ku Kam, kami ndatken kedamen i bas Kam. Ajarindu kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari kekelengen Tuhan, teklah kita, i bas keadaan si guapana pe, Tuhan tetap engkawali kita, ngarak-ngarak kegeluhenta, janah tek kita, Tuhan nampati kita kerina anak-anak si ernalem man baNa. Tuhan si masu-masu kita kerinana.